Lo bo risibi poder. E binimentu di e Spiritu. Título, E promesa di e Spiritu. I lo mi pidi e Tata, i E lo duna boso un otro Konsolador, pa E keda serka boso pa semper. Juan dieskuater, diesseis. Ora Kristu a duna su disipelnan e promesa di e Spiritu, E tabata aserkando e fin di su ministerio terenal. E tabata parando den e sombra di e krus, ku un konosementu kompleto di e karga di kulpa ku tabata bai sosegá riba dje, komo e kargadó di piká. Promé ku el a ofresé su mes komo e víktima sakrifisial, el a instruí su disipelnan tokante un regalo kompleto i mas esensial, ku e tabata di bai drama riba su siguidornan, e regalo ku lo trese den nan alkanse e medionan ilimitá di su grasia. I lo mi pidi e Tata, el a bisa, i e lo duna boso un otro Konsolador, pa e keda serka boso pa semper, esta, e Spiritu di bèrdat, kende e mundu no por risibí, pasobra e no mir'é ni konos'é, ma boso konos'é, pasobra e ta biba serka boso i lo ta den boso. Juan dieskuater, diesseis i diesshete. E Salbador tabata siñalá padilanti na e tempu ora e Spiritu Santu lo bin pa hasi e trabou poderoso komo su representante. E maldat ku tabata akumulá pa durante siglonan tabata di bai wòrdu risistí dor di e poder divino di e Spiritu Santu. E promesa di e Spiritu Santu no ta limitá na ningun edat òf rasa. Kristu a deklará ku e influensia divino di su Spiritu Santu lo ta huntu ku su siguidornan te na e fin. For di e dia di Pentekosté te na e tempu presente aki, e Konsolador a wòrdu mandá na tur ku a entregá nan mes kompletamente na Señor i na Su servisio. Na tur ku a aseptá Kristu komo nan Salbador personal, e Spiritu Santu a bini komo un Konsolador, esun ku ta santifiká, un guia i un testigu. Mas serka ku e kreyentenan a kana ku Dios, mas kla i mas poderoso nan a testifiká di nan Redentor su amor i di su grasia ku ta salba. E hòmber i muhénan ku durante di e siglonan largu di persekushon i prueba a gosa di un gran midí di e presensia di e Spiritu den nan bida, nan a para komo siñalnan i milagernan den e mundu. Dilanti di angelnan i hende, nan a revelá e poder transformador di e amor ku ta redimí.